My landlady is going to make me commit myself. As I dey now, I confuse. If I dey owe her how much? 300,000 ko. I don pay 150. I don borrow another 100,000, give am 80. Balance remain. Is that why e no go allow me dey chop? Wey go dey hala me, I tell am money no dey, make I bring am for money. Still dey, which rent e dey ask? E no go slow down. If I no sell, how I wan take pay? Na only me dey owe? Nigeria no dey owe? Everybody dey owe now. If me I tell am how many million dey owe me, wetin e go talk? I don fight anybody, abi I don kill anybody? Kí ló dé? Ah ah. If you no get am for common sense, you dey talk to me like house boy. Even your last born, you fit control am? You never fit control your children, na to dey talk to person anyhow because you get house. You no be the first person now. Tenant today no fit be landlord tomorrow. Abi na skyscraper you build wey we never hear before? We get am for house, but no be tenant we be. Does it matter? Why you go dey waka as if to say you no dey shit or you no dey piss, abi you no dey chop? Which kind landlady be this? Mama ìyá àgbàlagbà, so so quarrel na you sabi. No be that day you and the tenant upstairs na dey fight una sef? Nítorí owó. Since you don dey look for money, how much you don make? Are you tired of looking for money? Gbé wá, gbé wá, balance, balance. Do we need to fight for it? If the money come, I no get here, I no get am for your account number, abi ẹ gbọ́ ni? I don't need to answer you. If you are talking trash, I don't have time to collect your negative vibes when I'm positive and I'm looking at something bigger than what you ever think. In fact, if you see me here after this year, then you can do whatever. Abi?